Teng pana kong ka sepna pana amaute pen thum lo mite khempeuh cianga maw. Tua cianga kei vale kal khatah nipi ni vel kei off ngen den. Tua ngen ina kikhaw. Bangci dia Christmas ni khawng cianga voksa aksate maw, pawlpi panina kipia cia ken ka siate a di cia keng ina siate va puak. Ka puak le a pi ina maw, voksate ina ne thei lo, amau bang cina nat kuku ai cia maw, hong let khan lo la ken zong thei vat lo e. A inn pua ko ina amau inn pua hong pai na hong ne ziazia. A inn sung ma ki veve den cia. Kong hi na a ina le bang cina an khawng zong vak ma, vat so sen ka cia maw, an vak hang ken neng hi lo. Ka hang ne lo hiam ci le amau pen bang ci dia, an nekna, a nek mau na amau pen Pasian tau ko Pasian. Tuate khawng mu ka cia na tang khawng te le. Tua khit ciang a amau tua tung pan la an ne uh cia ken tuate ne lo. Ka ne lo cia amau zong bang ne lo ne ya Pasian tau pan la cia ko pen tuate pen ne lo hing ci khawng maw gen maw. Nunga zong ya ba le sian kum thak lai a zong ba le amau ya